Manipud iti MPBC Drama Production Center kan daytoy nga istasyon. Maisagot kada kayo tinaduma-duma nga istorya, anaadaw manipud kadagiti bersikulo a mabasa iti nasantuan a libro. Ngarod, tunggal madanon ti kastoy nga oras, kadwaan da kami babaan ti panagdengegyo kadagiti radyo yo. Kat imdengan nyo ti tunggal pasat dagiti patangatang mi nga istorya kada kayo. Tababaan dagitoy apakasaritaan, makaagsaw kayo iti naimbag nga adal, kan sorsoro. Pauluan tayo daytoy a programa iti DALAN, KINAPUDNO ken BIAG. Naimbag nga oras kada kayo amin, papagayan. Intay ibasa ti Colosas, Kapitulo 3, versikulo 12. Tattao na kayo ti Dios, inayat kan pinili na kayo ako kuana. Ngarod, ipakita yo anaasi kayo, na imbag, napakumbaba, nasingpet kan naanos. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok iti daytoy a programa. DALAN, KINAPUDNO ken BIAG. Ay na, maditi naramid mo remedios. Saan arumbang abinaot mo di anak ni Carolina? Gapo iti inaramid na iti anak mo. Ay, kasjay ti maiparbang iti dayjay nga uping. Saan ngamin nga isursuro ti naganak na? Iso abarumbado? Ay na, susik ti ubing la dayta. Saan arumbang adinusam jay ubing? No di kat binagbaga amla ko ma. No jak inarami ti kasjay. Ulitin nan tumanan. Ngam awan karbangam amang baot. Ta saan mo nga anak? Rumbang nga imbagam kin ni Carolina, ta iso kumatimang baot saan kat asika. Ay, nasaya at ti inaramid ko, Gina. Kadno saan lat nang agnakam dayjay nga ubing? Ha, siyak timang disiplina kan kwa na. Awan ti karbangam amang kabil iti anak ko, Remedios. No anya tinagapaan dagiti ubing, saan ka kumaamakiraman? Oh, apay, nasakit tinakam mo iti panang baot ko iti anak mo? Awan karbangam kunak manen. Pues, bagbagaam ti anak mo. Disiplinaam. No agsasao ka? Kasla na disiplina dagiti anak mo? E din to ta isuda ti mangidadaulo iti apa dagiti ubing ditoy? Adda ebidensyam iti dayta nga imbagam? Ala, pumanaw kan? Disturbo ka! Ulitak, Remedios. Saan mon nga ulitan ti mangdosa iti anak ko? Tawan apulos ti karbangam. Dagiti anak mo ati disiplinaam, tagtatakaw da. Anya? Mabalin ngay darum ka iti dayta nga imbagam. Apay, di mo maakong agtatakaw dagiti anak mo? Ti inauna nga anak mo. Saan ka di atinakaw na ti cellphone ni Nana Melba? Ah. Ti maikadwa nga anak mo. Tinakaw na ti kwarta ni Jenny nga anak ni Gina. Kat ti buridak mo, tinakaw na ti cellphone ni Nana Salome. Ita, ilibak mo? Asino ti mas na disdisiplina ti anak na? Dagiti anak mo, wano dagiti anak ko. Nita, No di mo kayat adata ti agapa. Saan mo nga ulitan tinaramid mo iti anak ko? Gaputa saan kanto nga inggaan, Remedios! Madingamin tinaramid mo bakit? Apay adinusam jay anak ni Carolina. wana, ta dinanog na ni Junjun nga anak ta. Nakita ka mismo? Apa ti ubing dayta. Saan arumbang nga binalas mo? Taubing dayjay. Kaslawan na kamumot. Tapno saan nga gruam Una ngam iti dayta ngay naramid mo. Nasakit tinakam kan ka ni Carolina. Anya ngay ita ti banag na. Da kayon tinagapa. Uray man, husto laang ti inaramid ko. Dinusak ti anak na, taad da basol na. Ita, no di na mabagbagaan jay anak na, pues, makaraman tumanin kanyak. Anya? Padasan na pa'y adangran ni Junjun. Talapigusak iti kastaunay tilapayag na. Sumardon kan? Agbaliw ka man? Awan pa'y serbi ti kanayon mo apan nakimisa iti tunggal Domingo. Kaslawan na sursurom ijay simbaan. Ah, basta! Amok ti araramidak! Saan ka na mapan makimismisa no kastamat lang ti ugalim? Kung di misa, kan Bible study ka. Ngam nagalasmet ti ugalim. Di ko na nga tanya Remedios kat atrasak. Sana mabalin. Nangro na pa'y tabinaot na ti anak ta. Ala, bayamon. No ulitin pa ni Remedios ti inaramid na.
Talaga ang makaaramidak iti saan anasaya at kankwana. Agasam, nakapigpig sa kanuti panang baot ni Remedios iti abagan ni Benben nga anak ta. Saan mo napadakkelan bakit? Basta bagbagaan talatan dagiti anak ta. Asaan da nga guyuyong? Kuno saan? Saan mo napalubusan ida mapan makiayayayam? Agyan dalatan dito'y balay. Saan mo ta mabalinti kasta ah? Kaslakit din balot ti kayarigan da. No jak ida palubusan arumar. Basta bagbagam dagiti anak mo, adida guyuyong. Tapno saanan ang maulit tinapasama ka ni Benben? Agyaman nak iti daytoy adjust Carolina. Naimas ah. Uy nanginda day ta adjus. Iso naimas. Sa bali laat talaga ti agsusweldo iti dakala niya. Magatang na ti kayat nagatangan. Saan mo ta siyak ti agsusweldo? Nilakay ko. Isumat laang ah. O anya, kaano ka nga umay aglaba? Itan ah, iso nga rod nga imaya. Nasayat nga rin no kasta. Awon gayam, kumusta kayon kini Remedios? Ay na, awan bibiyang ko kankwana. Kan maisa, kabusor ko day jay anya. Aging gaita, saan kayo pailaang ang nagpinnakawan? Iso ti rumbang nga kid daw iti pamakawan. Ta iso ti nakabasol kanyak. Sa bagay, di mo mauray ni Remedios nga agpakawan. Tama pride mat day jay. Talaga mo't. Uray si ka Carolina, ma-pride ka mat. Agpada kayo adwa. Anya? Agkakaaruba tayo. Iso nga amok ti ugali ti tunggal may sakada kayo. Anya? May mayat matlaang tinapakumbaba, Carolina. Sagadak na, dagiti bulbul. Ay na, naldawak laki tingagsagsaga. Hanggang saan mo't amaibos ti sagsagadak. Naldawak kastoy. Nembag nga oras yu apo. Umay kami man. Ha? Sino dagitoy? Anya ka diti maipay ko kada kayo? May sa kami amang ibingbinglay, ti sasaw ti Diyos, kapsat. Umay kami kumamakisarsalita kan ka. Kasta ka di? Mala. Agtugaw tayo dita kawayan at tugawan, kakapsat. Agyaman kami. Yaman kami kapsat. Itala ang makita kayo ditoy Wen kapsat. Tay talaga nga nadanon mi daytoy lugar yo. May sa kami amang ikaskasabay iti Ebanghelyo ti Apo. Kayat mi ti mangibinglay kan ka iti sumagmamano asasaw ti Apo. Sakbay amapan kami iti sabali a balay. Sige laang, Manong. Makimismisa ka kadi, kapsat. Wen Manong, tunggal Domingo. Makin inadalakmat iti sasaw ti Apo. Iti Bible study ama ang angay dito ayan mi. Nasayat nga rod no kasta, kapsat. Kat ti makunak nga rod ita, tako namat makin inadal ka iti sasao ti Apo. Awan sa bali, no di ti mang palagip kan ka, kapsat. Manong? Time palagip ni Apostol Pablo kadagiti taga Kolosas ako nana. Tattao na kayo ti Diyos. Inayat kan pinili na kayo ako kuana. Ngarod, ipakita yo anaasi kayo. Naimbag, napakumbaba, nasingpet kan naanos. Manong? Pudno day takabsat. Day tangayin surat ni Pablo kadagiti taga Kolosas kat para matlaan kada tayo. Iso alag-lagi pang kumaday takabsat. Adat tayo, ama ko na nga anak ti Diyos, ket agbalin tayo anaasi, naimbag, napakumbaba, nasingpet, ken kang runaan ti amin, naanos. Manong? Nusuruten tayo dahita, maayayo ti Diyos kada tayo, kapsat. Wen, Manong. Kat agyamanak iti dayta apalagipyo kanya. Agyamanak unay. Tuan niya, kapsat Remedios.
Naawatam ka di laeng ti palagip ni Apostol Pablo kada tayo, ama ko na atat tao ti Diyos. Huna, talaga mat ngamok day ta adalan mi. Kapsat, saan ka masuron Tasan mo't adakas ti aramiden mi. Tada kami, kaya't milay nga palagipan dagiti kakabsat. Kapadami ngagserserbi iti Apo. Imbagak mat kada kayo nga inadal ko mat day ta. Iso ang mabalin yun ti pumanaw, tani. Hey, ado pa iti aramidag. Alakat, agyaman kami nga rod, iti panang pasangbay mo kada kami diti balay mo. Agpakada kami nga ruden kapsat, ni Apo Diyos ti agbati kada kayo. Nagadukat at istorbo diti lubong aya. Ako namla no isudan ti kasayaatan at tao. Ay, suron ko. Apay, adi ka na pa ni balay da Carolina, kat inawis na kamat. Pakitang tao la dayjay. Kastakan tumot ngamin. Day tala pride mo ti agar-ari. Apay numapan ka, kat makilangan ka iti nasayaat. Pakawan! Awan no kastamlatan bakit? Jak kayat ti kastang o galim. Agbaliw kan. Di mo amo tagpakumbaba. Tangsit kalatta. Anya? Agbasa ka man iti Biblia. Kat awata man aimbag ti basaam. Tapno malawlawagan ti panunot mo. Anya? No talaga amay saka nga anak ti Diyos, idyamon ti kinatangsit mo. Tati anak ti Diyos, saan atangsit? Nang, antoy ti makan. Nangan kami lang arudan iti balay da benben. Nang isupok pa'y lang ni nanang na iti iyawid me. Ha? Kanan nyo kanu ni tatang. Tadi kay kanumod ngamin imay. Anya? Oh, kitain nyo nanang, nagado oh. Oh, Ha? kan ko na ni Auntie Carolina. Saan kami kanon nga agap-apa ka ni benben? Agkadkadwa kami kano. Tapnoy kan na kami to iti regalo. Anya? Iso saan kami nga agap-apa ka ni benben nanang? Ngamin, kuna ni Auntie Carolina, saan kano akay-kayat ni Jesus, tinauyong nga ubing? Sige nanang, kanan yung tiintad ni Auntie Carolina, naimas dayta. Mon. Sige. Ngam, orayik pa ni tatang mo. Tagsango kami to amangan. Naimas mo ti salad ngayon sangpet da junjun Uray ti sidaan kan ti pansit. Naimas? Oh, apay adi ka matimtimag. Buy-buyam latan dagiti makan? Kuha ngamin lakay. Apay, Oray dinusak iti ni Benben. Gapo iti nakita panang danog na ka ni Junjun. Nasaya atlata ni Carolina kada Junjun. ha? Awan ti sakit tinakam na kada giti anak ko. Ket? Padasak man tagbalbaliw akas iti nakunam lakay. Posto tayin kasaba dagiti dua alalakay ngayon may dito'y balay. Nga niya? Ati anak ti Diyos, napakumbaba, naasi, naimbag, nasingpad ka na anos. Ket? Padasak man nga aramidan dagita, lakay. No ti Diyos ti agar-ari ti puso, maaramin mo. Ngam no si kaamis mo, awan saan mo amaramid dayta? Nga rod, rumbe nga awatam ti Diyos iti puso, bakit? Iti kasta, maaramid mo. Lakay. Kanayon tayo amakin innadal iti sasaw ti Diyos, bakit? Nga rod, rumbe nga i-apply tayo iti biag tayo. Uwan, lakay. O sige, agbalbaliwa. Lakay, maibagay ka di matlaang kanyak ti kabarbaro abistida. Ala ni nanang, bagay mo. Saan ka di, tatang? Uwan mat, bagay mo. Pimintas ka, bakit? Talaga? Uwan mat. Oh, tiyo masidag dito ayan tayo. Ni Carolina. Hello? Ay, may kayo matgayam. Ay, Remedios. Sorry Ti kayat ko kumaita kat agkapyata. Pakawanin nakmat Carolina. Kat bayam, agbalbaliw akon. Kat sige, agkapyata. Pakawanin nak Wen, lipatan tan tinapalabas.
tinaskan ita, nagkapyatan. Awan kas tay agamiris kat baliwan ti madi nga ugali. Tati anak ti Dios saan anatangsit. Papagayan, ditan tinagipusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok iti daytoy a programa. DALAN, kinapudno ken BIAG.